والصلاة والسلام على أشرف الخلق محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه. أيها الإخوة المستمعون، حياكم الله وبياكم، وطبتم وطاب ممشاكم، وتبوأتم في الجنة مقعدا. أسأل ربي سبحانه وتعالى كما جمعني وإياكم على كتابه وسنة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم أن يجمعني وإياكم في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر، هو ولي ذلك والقادر عليه وهو على كل شيء قدير. Musiɓɓe julɓe, en yetti Allah subhanahu wa ta'ala, en weltanike Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, en weltanike sahaabaaɓe wuurudunooɓe e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wallitiiɓe noddugol e ka diina haa ka hewti en ka laaɓuka, ka jalbuka, masha Allah. Haray musiɓɓe julɓe, ko honɗum woni ko anndintinten? Ko hadiisi mo Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maaki. Nelaaɗo maaki, "Ballighu anni walaw aya, wa haddithu an bani Israil wala haraj. Wa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa' maq'adahu minan nar." Nelaaɗo maaki, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yottinee immorde an, hay si ko hadiis gooto hunjiɗon, yottinee mo e mofte an ɗen, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Haray ko honɗum woni ko anndintinten? Ko honɗum yottinten? Ko adii adii kon, haray lan torii e yewtereeji an ɗin, kala ko mi yewti tawi hilan falji, maa tawa hino aali, maa tawa, yaani, hino woodi no ɓurnoo labireede no yewtirtee non, haray lan torii jamaa on yo ɓe yaafo lan. Haray maqsad an on, faandunde an nden ko anndintingol, ko ɓe wi'ata kon non, ko wowloowo woo faljata, mo alaa e wowlude, o faljataa. Ayna. Haray ko fii ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maaki kon. Nelaaɗo maaki yawmal qiyaama, yimɓe ardoyay e baraaji ko fotata wa pelle teddeendi. Kono Allah subhanahu wa ta'ala holla ɓe ko o marani ɓe kon ka aljanna. Ndaaree neema, ɓe yi'a neemaaji ko woni kon ka aljanna, ɓe yi'a sonnaaɓe uurul ayn, ɓe yi'a neema ko ɓe yi'aali gila Allah tagi ɓe. Haa ɓe weltoo, Allah inna malaa'ikaaɓe ɓen, "Yiltanee lan ɓe, naɓanon lan ɓe ka yiite jahannam." Iyaazan billah. Si ɓee ɗoo fokkintinaama ka yiite jahannam, ɓe naɓee haa ɓe darnee ka damal yiite jahannam. Hara ɓee no marnoo baraaji, ɓe juulayno, ɓe hoorayno, ɓe ittayno jakka, ɓe yamirayno ko moƴƴi, ɓe haɗayno ko boni. Kono jaka ko ɓe haɗaynoo kon, ko ɗun kamɓe ɓe wonnoo e waɗude si tawii ɓe weddodii e Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani si ɓe luttidii e hoore maɓɓe kamɓe tun, ko ɓe yamiraynoo yimɓe ɓen ko moƴƴi kon ɓe waɗataano. Ko ɓe haɗaynoo yimɓe ɓen kon, ko ɗun ɓe waɗaynoo. Yo Allah subhanahu wa ta'ala yurmo en, o yaafoo en. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɓe maaki wo Allah inna, "Laqad istadda ghadabi ala man qalla haya'uhu minni. Aja'altani ya abdi ahwana nazirina ilayka?" Allah wi'oyay nden ɲande, tikkere an nden tiiɗanii on mo tawata jaasuɗo, on mo tawata o kanko o hersaali lan, himo hersunoo yimɓe ɓen, kono min o hersaali lan. Allah wi'ana mo nden ɲande non, "Istadda ghadabi", tikkere an nden sattanii hombo, "ala man qalla haya'uhu minni", on mo tawata fanɗi, o fanɗinno hersugol lan ko wonnoo ka aduna. Masalan, musiɓɓe julɓe, nde goɗɗo yangiiɗo, si tawii ko ustaasiijo himo yamirde ko moƴƴi, maa min wonɗo e anndintinde jamaa on ɗoo, miɗo wi'a on ndaarugol filmuuji bonɗi no boni, tawa min si mi wonii jemma, jemma on niɓɓitii, mi ƴetta telefon an on maa ordinateur an on, mi wona e ndaarugol filmuuji harmuɗi. Yaa subhaanallah. Haray yo mi anndu, maa oo wonɗo e waɗude ɗun ɗoo yo o anndu, o waɗii hoore makko buuzi. Buuzi jalmidanay yimɓe ɓen sunna hoore mun. Oo ɗoo si Allah subhaanahu wa ta'ala wi'i malaa'ikaaɓe ɓen naadanee lan mo ka yiite, o wi'a Allah ko fii honɗun? Allah inna mo, a waɗanno ko wonɗaa ka aduna. Min ɓurnoɗaa jaasinde ko mi ndaara e maa kon wonnoo a jonnaano importance, haaju maa alaano e mun. Hiɗa hersunoo yimɓe ɓen, kono min a hersaano lan. Hiɗa hulunoo yimɓe ɓen, kono min a hulaali lan. Ko ɗun ɗoo min kadi hannde mi yoɓir maa, mi hollu maa ko mi marannoo maa kon ka aljanna, mi yilta maa, mi naada maa ka yiite. Ko oo ɗoo ɓurta heɓude metteende e dii nanngaaɗo tun naadaa direct ka yiite jahannama, iyaazan billah. Si oo ɗoo waɗaama ka nder yiite, tetekki makko ɗin yaltinee, hara himo daasora tetekki ɗin ka nder yiite jahannama ton. Yimɓe goo ɓe o wowlanaynoo, ɓe o haɗaynoo waɗugol ko boni, ɓe o yamiraynoo ko moƴƴi, ɓen mo ko an yo kaarijo, enen wonaa an yamiraynoo men ko moƴƴi, haɗa men ko boni? O inna bala, ko min yamiraynoo on, kono jaka ko mi yamiraynoo on kon fow min hari mi alaa e waɗude. Si tawii wonii ka juulirde lan waɗi kaftaane, lan acciti waare, lan waɗi kufonun, lan inna yimɓe hulee Alla. Ammaa si mi hootii ka suudu an, ko min ɓuri bonde. Hilan yamirde on ko yo moƴƴo e ɓeynguure mon nden, si mi hootii ka rewɓe an ɓen, ko min ɓuri wonde dictateur ka ɓeynguure an nden. Hilan wi'ude yurminee ɓiɓɓe mon ɓen, jannon ɓiɓɓe mon ɓen, min ɓiɓɓe an ɓen mi yurminaa ɓe, mi dankotaako ɓe, mi jannataa ɓe. Hilan wowlande yimɓe ɓen ko moƴƴi, tawa min naa ɗun mi waɗata. Ko ɗun Allah subhanahu wa ta'ala o daali ka Suratul Baqara: "أفتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون." Onon on wona yamirgol ko moƴƴi, haɗon ko boni, tawa an a yamiray ko moƴƴi a watta. A haɗay ko boni, koy ɗun waɗata. Haray musiɓɓe julɓe, tuuben ruttoɗen e Allah subhanahu wa ta'ala. Haa nde tawoyteɗen e ɓee ɓe tawata yawmal qiyaama, Allah subhanahu wa ta'ala bonnay golleeji maɓɓe ɗin. Masalan, musiɓɓe, si goɗɗo yehi hannde ka ambassade Amérique, o lanndike visa, ɓe jonni mo visa. O ara haa o naata ka aéroport, o yi'a gratte-ciel ji, o yi'a piiji fotuɗi, ɓe nannga mo, ɓe artira mo Conakry direct. E neɗɗo yawɗo ɗaɓɓugol visa, ɓe rejeta mo, ɓee ɗoo ɗiɗo metteende maɓɓe naa gootun. Ko hombo e maɓɓe ɓurta heɓde metteende? Ko oo naɓaaɗo haa New York, o yi'i gratte-ciel ji, o yi'i piiji fotuɗi, o nannge, o artire. Oo ɗoo, ko ko yi'u ɗon luttay ka ɓernde makko. Ɓe wi'i woo, ko ko gite yi'i woo, ɓernde nden miijoto. Haray musiɓɓe julɓe, laɓɓinen hakkunde men e Allah subhanahu wa ta'ala. A yi'ay woɓɓe, masalan, si ɓe yi'i neɗɗo mo ɓe hersata, si ɓe fiimude, ɓe suuɗa sigareetuwol ngol, maa ɓe ɗannina ngol fii ɓe yi'i neɗɗo mo ɓe hersata, anndu Allah subhanahu wa ta'ala ɓuri hanndude, yaa hersu mo. Daroɗen waɗo, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. لطائع ولعاصي، يا واهب الفضل جل.